Molo laho ingkon sian jabu si Siska, ingkon molo sian jabu. Wah, sai ingkon si Siska. Jadi maksudmu, pokokna molo laho ingkon sian jabu si Siska, ingkon molo. Aha do maksudmu? Na so ro do rohamu si Siska on di jabu? Buma jo, molo pola sungkun-sungkunmu. Aha do alusmu? Beta na songon on do dibaen saleleng on tu itongkon. Hape anggo hata ni itongkon, molo mangalualu tu ahu, las hea do adong na roa, alualu tu ahu, taringot tu ho. Hape i ma torus itong on, itong panangko on. Panangko aha maksudmu? Itangko hape so ginjang ni tipi an. Pola na alani i, gabe songon i tu itongkon. Aha do buat hepeng i, laho manuhor baju di itongkon. So hea do baju di itongkon. Sude na lean i, sude tihor i. Holan itong on. Unang ito, unang pasta beda i. Termasuk tarpareso, unang di bulu horo.